Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Muhammad Rahman Fakih. Di sini saya akan mengerjakan tugas hands-on mata kuliah jaringan komputer 1, yaitu pakai tracer 10.1.4. Itu configure initial router setting. Oke, di sini kita langsung saja ke pakai tracernya. Di sini sudah ada topologi dan ada instruksinya. Nah, di sini ada objektif, yaitu verify the default router configuration, configure and verify the initial router configuration, dan save the running configuration file. Oke, kita langsung saja ke instruksinya. Yang pertama di sini kita akan a console cable from the available connection. Oke, kita pilih console. Ini kita masukkan di RS232. Sini console. Oke, lalu klik R1, Serial Console, klik PCA, Desktop Terminal, klik OK, Enter Configure. Oke. Ini Desktop Terminal, klik OK, bentar. Oke, lalu kita lanjut lagi, kita masuk enable lalu di sini kita enter the show running config. Sini kita masukkan perintah show running config. So, running config. Oke, di sini. Nah, oke. Tembok. Lalu di sini ada pertanyaan, what is the router host name? Name itu masih router ya. Name router. Lalu how many phase Ethernet interface does the router have? Phase Ethernetnya di sini ada ini. Phase Ethernet ada. Lalu how many gigabit Ethernet interface does the router have? Gigabit Ethernet sini ada 2. Lalu how many serial interface does the router have? Untuk serialnya di sini ada serial ada 2. Lalu what is the range of value show for the FTE line? FTE line-nya di situ ada 04. Kita lanjut lagi, jalankan perintah show startup ini ya. Why does the router respond when the startup config is not present? Apa muncul pesan tersebut? Itu karena
eh, kita belum melakukan konfigurasi ya. Oke, lalu kita lanjut lagi ke konfigurasi. Sini yang pertama konfigurasi configure R1 as the hostname. Hostname R1. Hostname R1. Oke, sudah. Lalu configure message of the day text. Ini kita membuat banner MOTD-nya dulu ya. Banner MOTD horizon says is extremely prohibited. Oke, lalu encrypt all plain text password, the following password. Oke, yang pertama kita enkripsi passwordnya dulu, service password encryption. Lalu kita enable password. Kita sekarang Cisco ya, Cisco. Lalu enable secret. Enable secretnya it's a secret. Oke, create consolidate manual. Lain konsol. No, lalu password in login exit. Oke, sudah, kita lanjut lagi. Name. Terus untuk line ftw contoh. Lalu kita simpan bentar n. Lalu sini verify the initial setting on R1. So oke.
Sini ada banner MTD-nya, passwordnya. Oke, lalu exit. Oke, enter. Masukkan passwordnya yaitu admin. Password. Sini what shall every router have a message of the day menjadi banner. Mengapa router perlu banner MTD itu untuk memberi peringatan kepada pengguna bahwa akses tanpa izin dilarang. Lalu, if you are not protected for a password before seeing the user prompt, don't forget to configure. Jika tidak diminta password sebelum masuk router, apa yang lupa dikonfigurasi sering terlogin. Minta login pada line konsol, masuk ke mode privilege. Ya. Lalu enter the password, now return to privilege. Sini sudah kita enter. Why will the enable secret password allow access the privilege is mode and enable mode and the enable password no longer be valid. Mengapa enable secret yang digunakan bukan enable password? Itu karena enable secret itu dienkripsi dan lebih aman dibanding enable password. Oke, lalu if you configure any more password on the router, are they displayed in the configuration file explain the text or in encryption from explain? Jika membuat password lain buat tampil bentuk teks biasa itu tidak ya, karena sudah mengaktifkan service password encryption. Jadi maka password akan terenkripsi. Lalu kita lanjut lagi ke part 3 save the running configure file. Yang pertama itu save the configure file to nvram. Ini kita masukkan peta copy link config. Setelah config. Aduh. Jadi lalu kita coba. Oke. Sini sudah, lalu kita lanjut lagi ke step 2 option after format to face. Oke, kita sini masukkan perintah show flash. Ini sudah muncul jumlah filenya sini 1, 2, 3 ya.
Lalu kita masukkan perintah config start config flash. Copy. Oke, sudah. Enter show. Oke, kita cek untuk cek resultnya. Sudah 100%. Oke, di sini sudah tercentang semua. Oke, mungkin sekian dari saya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.